Tahun baru di negeri tanpa suara. Karya Helvi Tiana Rosa. Tahun baru tersungkur. Menangis di depan pintu rumahku. Wajahnya memar, dihajar petasan dan prasangka. Tubuhnya limbung, dicecoki bersloki-sloki resolusi basi. Bibirnya pucat, tertutup rapat. Dari matanya yang nyaris buta, berjatuhan kata-kata, tolong, tolong, hak asasi manusia, demokrasi, keadilan telah hilang diculik dari almanakku. Tapi kata jadi apa tanpa nurani dan suara? Sementara keran-keran kekuasaan meluapkan drama-drama tanpa logika. Telah bertahun lalu, kata-kata tak lagi gemuruh. Ia jatuh sakit karena terlalu sering dibantai dan dibungkam. Orang-orang menyeret mayatnya pagi ini bersama kisah-kisah serta puisi yang berkelimpangan dan membusuk